Hori karcho dovai kenamji aphansi neli non barlo, la bai pasapikoksi nanglitum aphan labangso video neli puthot nanglitum aphan pachini ponthulo. Lasi alangli korte atum setame inut abang ke abang ave, lapen inut abang abang ke pususu aphan setame hala neli channel along theklonglo. PU kechek pen apot, lapen alangli chor ta keso pen apot, dampi apor ave, ripi apor avelo. Lasi ingjinso duklo, alangli dam un-e pinlo, non ke akeng kang ekdom bhari bhari lo. Neli kematha dam abang ke labangso aphirui abi, jongsi mo labangso akeng a-ok akethu dokok pulote, lapen bhari akesung po pu neli matha damlo. Pedap ta neli lang damlo. Lapen ako lapu ta lapupo. Lasi labangso akeng kekang ke jongsi non ateng pulote kangbom mati di. Lasi non abang ke arnisi pen ako non kang muchotlo. Lasi lapulo pote labangso amek mate labangso aphurui abi kekang pen mo a-ok ingje thang, a-ok thulap pulote alangli ke non se kachelang mo vechot kalilo. Alangli ke la-an sose akesung si thepo. Lasi melo ma mate kom muchotlo ma ba kang-olo bo, sodaklo ma pu arju chot abang ke kam chunchelo pusi neli methang amatsi neli thurplutsi neli ako neli hem pen non dovai en nampo. Lasi dak Langkangram Tokbi arong pu ladak joikelo, lasi aphrangsi abang ke pu Balipathar andasi Paklangso nathusi en nampo pulo setame dak joike pu alamlo, lasi daksi neli dam rongpo. Lasi alangli bangso dovai ke-op pen kemeji aphan nanglitum tame ako ahirjume hangpitha. Lasi Arnam ahirjume hangpira keme daprangji aphan nanglitum ta lahai hai nangcherapduntha pusi nangtum aphan neli channel pen choningrilo. Lalo lasi alangtum ahin neli pedap ta damlo, lasi neli methang ta tangka asap odor le chet aphuthaklo, lasi alanglitum pen ahin pen masapso nangcherapdun thekji ma je neli kedam kevang aphan asap o poisa ta dorde lapen hala mo dovai anam tame ador so o-e setame 200 vet ta tekang nangji apotsi neli aso odor le chot nanglitum ahin pen asap abang nangcherapdun thekji ma pusi kesodet atum aphan pachini damlo setame. Alangtum kesodet atum lahai adovai, labangso phurui abi adovai pen, labangso phurui abi pen kachepameji, labangso keso pen kachepajokji aphan alangli thang abidi ta avelo. Laso apotsi neli ning duklo. Lasi alanglitum ahin pen ke je tangka nangchelodunlo, je kave si kavelo pulo, jo. La 100 vet ho alanglitum nangchelodun. La 100 vet pen meji pu ma. Alangtum se kachelangji aphan ave. Alanglitum hithi rui kechoji aphan lapen keso keme se, keso kememe isekji aphan kechoji aphan ave. Alangtum ahatot la poisa 100 vet. Setame alanglitum neli vanvelo pusitame alangtum nangchelodun bor-idetlo. Lasi lapuson akeduk lapen lapuson akesung ta dolang. Kesodet, kesungdet ahut, keduk keboi kepho ahut, se kachelangji aphan alanglitum tangka kave ongdung atum pini Karbi Anglong adang kedo arat atum dolo. Lapen ajoksi tangka pen kave pen ajoksi penang akeso kejokji aphan ta kejok un-e latum dokoklo. Kelangdun abang ave, kerapdun abang ave, lapuson dokoklo. Lasi pini Karbi Anglong arat kethe keding atum lapen tangka kedo lapen keso ke-un-e kelang theksar atum aphan kepachiniji, kepatheklongji aphansi neli labangso YouTube ke kesodet lapen kesungdet atum along setame neli humri damsi labangso a-channel achatai along pen nanglitum athengno Karbi Anglong arat atum along paklang. Lason thakthaksi non setame neli tame ako labangso video vanthulo. Lasi keduk kesung atum tangka poisa kave pen ajok pini keso kachechak nanghem aningkan ningkan ta dolo. Non la korte tame son thaklo. Alangli jongsi labangso poisa 100 vet pen ajok alangli se kachelangji aphan dorde. Lasi alanglitum aporiyar atum mate ladak Dipluso Baptist Church a-member lo. Lasi alanglitum ahin pen, pastor ahin pen tame alangli mo 200 nangchelodunlo jo. Lasi lake alanglitum amondoli along a-pastor Khoya Ronghang pulo, alanglitum a-pastor ke alangli ahin pen tame 200 nangchelodunlo. Lapen ako alanglitum chepho cherolo, alanglitum asaidu Khorsing Terang alangli tame 200 nangchelodunlo neli along. Lasi lahai apoisa ong-e sitame alangtum ahin pen 100 lapen alangtum chepho cherulo, alanglitum asai dulo, Khorsing Terang 200 lapen alangtum apastor 200. Lasi laso kechelo dunchot pensi ako neli sitame Dorde Buphen ke bardunpo. Lasi labangso alangtum ake-ong-e atangka sitame alangtum aning chepangsamlo. Lasi non nanglitum aphan pachini thulo je Karbi Anglong arat kedo atum tame. Lasi badu tame akesung akeduk along neli kahumri dam ahut, labangso channel achatai along pen neli kevan un ahut, badu along tame nanglitum jongsi cherapdunji le pulote, la neli channel achatai along pen nanglitum, neli phone Google Pay do, lasi PhonePe ta do. Lasi neli longle nanglitum nangcherapdunji pulote neli account along nangthap ta choklo. Nanglitum jongsi ning ingthir-et pen, ning aklong pen, jongsi keso kesung atum along neli kahumri dam pen nanglitum nangthekdun longlok pulote, nanglitum kepidunji kerapdunji do pulote, neli channel along nanglitum ketheklong pen nanglitum cherapdunji pulote, nanglitum jongsi neli account along poisa nangpathai pute, 6001894776. Lapen ako rui thulo, 6001894776. Lalote neli PhonePe lahenlo. Lasi neli contact number lahenlo. Ladak jongsi nanglitum nangpathailo pulote, nanglitum neli along nanglepo, lapen nanglitum nangle apoisa pen ako neli keduk kesung atum aphan sitame neli rapdun longpo. Lalo nanglitum aphan pachini abangke. Lasi pini Karbi Anglong kedo arat atum, keduk kesung kepho atum, pini se kechelang thekthe, keso ketirok atum, dovai imun ta kechonam ave atum, non asonson, non Ronghang asonson, non la Phuri Archok Ronghang ason, alang se kachelangji aphan ave. Alangli along hatot alangtum 100 toka vet. Alangtum kecho ahan ajangthu asang dolang. Keso kemeji komantu lone. Non ateng pute keme derklo, laso aputhaksi mo a-ok lo thangna, a-ok ingjir thangna pu alam ajoine si, mo a-ok lo vangvang na pu alam ajoine si prapjin pen dovai ke-opdun long ra keme longdapji aphan ra alangli hem poriyar keso kesung pen kejokji aphansi neli non dampo. Lasi non neli dampo la bai pen ho. Lasi labangso a-video kecheng pen alangthan neli hadak dovai kechini abang, kethek abang anta neli nangtum aphan paklangpo. Dei, kardom, neli non barpo, kedampo dei. Kedambomlo jo. Ani ta sopik an. Dak an halo, non Ronghang asangho aphan la phurui karchu, labangso kepameji adovai kachini atumlo. Lasi non dak Ronghang, Kamson Ronghang, alangli hem si non nangpalilo, lasi non neli nanglitum aphan paklangpo dei. Nangtum hemlo. Oh, theru ta do jo. Kuku. Kuku, kuku, kuku. Hello, jo. Bukui ta pangphar lo. Nangtum hemlo. Alangli henlo. Tum henlo dovai kechini atumlo. Dak nanghumri bon pen dak nangpalilo alangli. Oh, kachiri dam ini ho. Ori damde aphrang ke la dovai. Ori deng ka. Ori dam idi. Ori damde aphrang la dovai nanglodun nangpo. Oh, nanglo po. Ke nangli henlo di. Kalang lo, neli mane neli pusi kiri he, iri ke. Ta neli pu bang neliphan nangthanlo. Neli pu bang ave aphi ke neli chipu ri pidun po. Oh, oh, oh. Ningkan ko-an pen la keklem tang? Lake arji dingpiklo. Arji dingpiklo di? Oh, hala neli phi ahut si kelongdun ke. Oh. Kaini ne kaithom ne dolo bo? Oh, non kaini ateng pu la non neli pu pen ke he. Kaini pu di? Oh, neli neliphi abang longlo, neliphu aphan thanlo. Pu non neliphu abang nelipo aphan than kangthu. Pu nelipo abang non nelitum aphan nangthanthu kelo. Kimi atum dopiklo ma? Dak. Oh, kimi atum si ke-ong, ke-onglo bo. Non damtang an ke he. Mimi pu ke nangpu abang ave, nang-en nang-en abang dopiklo. Oh, la nangli hem akesar abang ave ke nangli si. Oh, lapu ridun bo. Oh, nang, mane nangthan nangdetlo mati. Ke nangthan nangdet ke abang, abang ave pute, abang emergency pute. Kesung pulote. Oh, ripide nangkok mati. Lalo. Te nanglitum ke la, laso dawai ke anam ko-an ansi ke-enlo? Anam nelitum en-e, en-e aning ma? Ring me ring no. Oh, mepiklo. Mane, kosonlo demand dun ho so. Akejoi si kelong. Akejoi si kelong mati di. Oh. Lasi muthe, akejoi le long pusitame alam ke aron do he. Aron do. Ke muthe la mo aphi chirui detji. Oh, hala. Laso aphan avelo. Hala kepon atum si chematha nangpo. Chematha nangpo. Mane laso adawai pipe, adawai pidundet pen, anam pipe pute mo aphi chirui dokok tahai. Chirui dokokpo. Laso aphan chot hala si, isi dukhina system la. Avelo. Sekai si vet le tikang ta laso apharman lo de pute. Choklo mane. Mepik alam la. Karbi Anglong arat kedo atum di mepik alam lo. Alanglitum ke keduk keboi det atum aphan akhi kangsipji atum kalilo. Kepajokdunji, kerapdunji atum lo. Lasi non alangli neli arjulo mati di, alanglitum akejoi pensi kipi. Alangli pensi dawai di ponpo. Lasi alangli nangpidunpo. Alangli pensi ponsi ako neli off dampo. Lalo. Lasi non alangli enampo. Nano dawai ke. Oh, nano bo. Purnai ma? Oh, purtha. Ya. Dawai lahenlo. Lahenlo ya di. Ke lake la irut lo ma? Irut mane la mimi tik off no he. Mimi tik. Oh. Oh, la, oh, la off lap ting ai na ne mi da prank he. The la-an nangdodun mane. Oh, oh. Karchu long ma, karchu long ma? Oh, karchu ma karchu long la mek do dim do mati. La mek along le off na chok. La-an mat, off et nai. Kalilo la karchu dim long sap sap bag la. Nang nang bag an an bag amui la off nangpo. La-an tame. To dap damlo kejonji kali kekang abang ahin pangrak lo he. Lasi jongsi dawai jongsi off dun long pameme abang off dun longle pute laso oke mo, klothang tahai. Mate thudiaji. Lason he ya. Si phere meme ahormu pina apotsi non nanglilong dang nangthanlo. Nanglitum hala nanglilong theklonglo, la YouTube along theklonglo. Halaso halahai dawai ke me ke me tahai. Seta halahai ke jitu monit atum nangkechinidun thap. Jat pinak mati. Labang ke, kacharchu husin neli phi kelongdun jat pinak ke. Abor, abor pia he. Oh, oh, oh. Lason ja. La te halahai ke off ta me ke me tahai, seta asap akeder dokok tahai. Dokok tahai. Seta tame labang ke labang ke asap prap che. Oh, la nangli phi adin husi lahai ke kelongdun. Kelongdun. Ke non nangli pen ke ove hini po bo. Ove hini po. Non nangli kai pute ove kethom. Ove thom neli kai an pen te. De. Pachoro pik. Dak Teron asor nang en ove yo, hala. Birongpi pu nangli chini, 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 la, chini. Latum hala TPA aphan dak lok lok nang en. Oh. Konat atum arong hala. Sunira ik binda puni puni he. Oh. Hala ta dak nang enlo ke ho. Oh, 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 oh. Te bai arju te. Oh, oh, oh. Hala ta nang enlo. Oh. Dak an si na pran itum hada hempi durap ter hulam ron su nang en. Oh. Ta. Lasi joni ta ni ivang sip lo je alangliphan jo. De, non alangli pen, non ke nanglutdun-etlo, lasi non ke ako alanglilong pen damthupo lasi alangliphan dan dukhina pu hisap alangliphan, mo alanglitum puriar angbong pen kachirung asap sap do. Lasi la alanglitum aphan tekangpo. Alangliphan asap tame tekangpo de. Choklo, choklo. Lasi lake bang demand me, itum ta kipi ta ning ahang pensi pilo. Jo lapu-an jo. La-an phere meme ahormu. Labangso jongsi adawai pipe pute labangso monit ke chiklo jong ko-an ne dan chot kali mo pen pulo akeng mo jongsi a-ok thulap, a-ok lolap pulote ko-an apoisa do khoroji. Sitame jo la-an pen adenjar sitame alanglitum akejoi pen nangpi lahai ke anam puta put hai velo. Mate ning ring si tekangpo aphan kan. Mane la phurui an ke he. Jat aphurui la artist sita lason avelo dovai ke. Oh, oh, oh. Phurui an, phurui ko, jat an ke jat phurui la artist ta lason avelo. Ruiphe non. Oh. Ba, rui ku non. Rui ku non. Jat aphurui sita. Jat aphurui sita me di. Lason avelo dovai ke. Lason avelo di. Pamepik lo. Ketebok muchot. Si neli anta, neliphan hadak comment along mate phone ai call ke ha Balipathar. Domoka, Chokihola, lapulo. Tame nelitum kedampo pulo neli ta he. Dampipo, kedampipo pulo. Sitame ako mo khobor longlo si nangli long duk pu alam lo. Si neli ta sudak phone open bedet mati. Phone open asonte neli ta nangthan thik tahai. Tubi lo me nangliphan ta he. To dak miyong pamor aso alam nangthanlo, neli hem sorga nangthan he. Laso amonit a-channel along bon ke phurui karju rui bon, a-clear de. Lahenlo. Lahenlo. Ma tubi pen chinidet pite ne tubi mate ne than un de ji. Kedamlo de ho. Oh, ta, ta. Lapen non abang ke dovai en dam-etlo, lasi dovai ke dak la ajarong arlo hedolo ho. Jarong arlo si thap thotlo. Lasi non abang ke dovai kethon dampo. Lo. Kedamji abang ke ha Chokihola anta dam nangkok na pulo kamathalo. Lapen ha Balipathar anta dam nangkok na kalite, Domoka dam nangkok na kalite, konatne pu ri nangre na pulo sitame joike dak methang adung Dolamara rong ahem abang longche dam asi joike le ja. Hem ke le le ja. Hem ke le le de. Pu tong do ma na hedolo. Hala hapu hem si do. Dovai nangle ale ya. Dovai na. Dam-ik pin yo alangli. Kangpik an lo ma bo. Pini ta kangthu chat na yang nang bo. Oh, son. Hisap lo. Temo. Pini, ani vang bata pini vang dam. Asap udam un di. Dam i. Jo lahai jo, jo. Meng proplap jo. Di. La mo jongsi jasemet puta la ok klo vang vang dete. Ok thu te Dhemali. Laso apotsi dovai ridam sarak dolo. Nanglitum aphan choro lo, bidi suri nangpidun pen apot la neli channel along kelang atum an. Kaprek kaprek atum sitame dovai ason an ke nangthanlo lapen kopisi kemeji ma an ke nangthanlo. Lasi non abang tame joike pen ladak along ma sitame ridam longlo lapen non abang ke neli van longlo, lasi non abang ke la alangliphan ako dovai kipipo de da. La dovai optik lang mon ko ju. Nangli ke pijo ke check melo ma. Kosonlo. Chi theklonglo ma nangli cheder, neli cheder lo. Melo di. Kosonlo, ahom enam detji ma. Ningve koson ni ongsom aphan si kipu enam nangpu. Nangli ya yesa lo bo. Dovai oppo. Ko ilo ke chetap. Dovai oppo. Hei. Olo. Hei. Popo aphan phurui karchu ke nangthek nong le lo bo. Ha? Nangchinine pin lo bo. Popo aphan phurui karchu ke nangchinine pin lo bo. Nangmen pulo. Ha? Nangmen pulo. Tusil. Hey, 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 yo, komatlo, hala ke, hey, hey, yo, jo. Oh, anu cheno ra lo, cheno ra lo. Bang oso ke tha chi de le jo. Chi ta pa ra le. Hey, hey. Hey. Cheno de, oi. Pini te, pini abang ke la, ni abang ke la kote heman ta jui dam un, pini ke dam nu pin. Dam-ik pin lo bo. Aso khaya ya lo ti. Ke bana putar dun ke susi. Pu ke dam lo ta ke timit, kupra timit thir nang na pon ke dun lo. Ke kam ta chijor nu lo. Ke Arnivang asap o dam pehoi pahai pini bang. Arnivang ke dam pehoi pahai ke do. Khai, kikomji kali khai chet. Khai chet nang nang bo. Khai chet ti. Kangpik ang dale. Dawai ke off lo de yo. Nanglitum kadokave atum tame bidi sore nangpidunlo. Lapen ne heloving heloving kedam nangji pusitame neli kejok longlo, mane abang ke sorkar adawai amen nangthanlo, mane abang ke ason kaprek kaprek amen pen nangthanlo, lapen adawai kaprek kaprek nangthanlo, lapen along tin tame ladak do ladak do pu nangthanlo, setame arnam hirjume lo kehelo abang kedam jokplotlo. Tebok het longloklo ladak nelitum adung dak Dolamara amat. Itum Kamson Ronghang. Alanglitum ke ha aphi adin pensi labangso dawai ke kelonglo. Lasi non alangliphan non dawai off longpo ke. Along ke pini khai chet pu alam lo. Chokpo bo. La ke karchu vek adim lo. La-an he, la-an off den ho. La-an off den la thu vang. Kali la-an off den ho. Kechok long ke. Lahai kali bo. Lahai ke men ke men tham. Ini la ikchot helu. Chinirpik bo. Chinirpik. Kene odun thate konang de. Ke, kenang. Sam tok. Sam tok. Sam tok, ji, ji. Tang, pegang dah. Tang, pegang lo pini sun, nai lo buan lo pini ke choro jin jin de le le. Todun ke la ni i. Puhong nai bar te le. Choro lo pini por ni tem han. Sipaduk pen. Chinghon sar. Kamson Ronghang tame Karbi akhei aphan jinsu mati kha pen jo. Pini neliphan neli than na phan ta kali te tame alali jinsu pen jo pini laso. Doi tame alali tong keso neliphan alu si pini. An tame neli off thu longpo lo. Tame laso ke off thu longpo tame alali Kamson Ronghang aphan tame kiru parpi lo lapuson apor. Neliphan kejinsu pen jo do hai do hai pini ta. Ni anu kaplek rong nama daw son ta dor supik ta hai. Pen, koso apor chinghon asar Jiten Phangcho. Achine along kelang atum han. Akhei tin an dhorom tin atum an tame. Kerapdun lapen chitudun pen jo. Pharo hini mati. Ke pharo isi dapat dolo, ke pharo isi. Pidam nangli pinang dun apoisa la pharo isi ke. Ke la pastor pharo hini nangpidun, pharo isi apu pidunlo, pharo isi nangvanpilo. Ke dukan abang ke kuchipur ke dia masih thangta vanvedet. Si. Ke thangta nangrapdun thekthek lo, thangta. Chalo, si non dak pen dam thupo jo, de. Ekdom dam chiturok alo, non jo khai thu oyat mati. Kelangli hem kachekimi pulo jo, paghor do thabi pulo. Hem kachekimi pulo. Laso hem ado thabi je hem kachekimi pu ajoine lo. Laso hem chekimi pu, laso pining aning kreng nangli pu dokdok hem kachekimi pu. Christmas aphan pra patangji pulo ke phuri archu joklo. Un-edetlo. Si alangtum hem si ta do thai ave. Alangli keduk so kalilo. Yo. Alangli arnivang ke pu asap ingtang muchot pu jat bo. Ta pini abang ako khai chet. Pini ke khai chet nang na. Pini nahok ta dam dia lo la, nangsi. To alangli hem do thai kave ajoine lo jo. Jo. Batai batai ke sorkar pen sitame alangli ladaksi ID dolo, vote ta jokdunlo. Batai batai ta alangli sorkar along election ahut lo pulote rat chari atum sitame bai kangpo ba chak kangpo. Sitame pini anta sorkar pen ahem ta alangli longdunde. Lasi amethang si kachobor-iji pu bate laso Christmas aphrang ke patangji pu ajoine lo. Anta laso kepatangji kalilo, alangli abangsi kemeji komantu lone. Sitame pini dovai van longlo, lake mepo. Lasi neli channel pen nangkelangdun atum an nanglitum aphan ta chorolo. Akhei tin adhorom tin atum sitame nanglitum dovai lason me, lason me pu neli ta labangso pen ajok penang an dovai ason chinidunlo, mane amen chinilo, sorkar adovai ta laso dovai si pinangji, so biji si pinangji pu nanglitum nangthandunlo. Lapen hadak arong le do, hadak arong do, amuka Chokihola, Domoka, lapen kaprek kaprek adim along sitame lason adovai do pu nanglitum neli channel along pen nangpachinilo, lasi penang chinilo, pusi nanglitum aphan chorolo. Sitame arnam hirjume lo, non tebok het nelitum along dosi pini neli enpidamlo. Lasi non alangli pen, alangli het pen ako neli damthupo. De, lasi nangtum keme pameji aphan arnam hirjume kaiketa hangpitha pusi neli nangtum aphan chuni tuli thotlo. Kardom. De. Nalo ni. Oh, kedamlo.